Sama mainan masak-masakan. Ayo kita langsung unboxing teman-teman. Oke. Mana guntingnya ya? Baru mainannya dibalikan sama papiku. Oke. Ayo. Iya temannya. Apa? Sarika. Iya kawannya. Bisa kira aku bro. Ini aku bro. Digunting. Oke, jadi aku udah bikin stikernya. Sudah tempel-tempel stikernya kayak kitchen tulan lo. Kayak gini ya gambarnya. Sebenarnya gini loh. Ini semua lo gambarnya. Oke deh, jadi aku udah tempel-tempel stikernya. Jadi ya makin cantik gitu loh. Ayo kita lihat dulu. Tada! Bagus kan? Mungkin dipatahin. Enggak sih. Bagus kan? Mungkin. Bagus enggak sih? Oke, jadi ini adalah kitchen baru. Tada! Oke deh. Dadah.